Mi chan ko, ngailutna alen behel hi hen. Aselam chu thep bol un lang apha chu kolchah jing un. Kisopi ngailutna lama kideito kisato cheh in um un. Kigin le kijana lama amasa ding kichu uvin. Gunchuna lama thase hih un. Lhagao lama al jing un. Pakai lhachan pang un. Kinepna a thanom un. Genthei hesohna a thoh han un. Taona lama pontho jing un. Mitheng ho lhahsah huna in, malpha uvin, kithopi uvin, jindot them un, jalhai un, nabolse teu chu phatthei boh un, samse louvin phatthei boh jouvin, kipah thanom te chu kipah thanop pi uvin, akap te chu kappi uvin, kitoh del in lungkhat in chonche un, letna lam lunggel louvin aneo neo toh kiloi un, nangma chan kichehsah hih in. Mi setna chu setna in thuh hih in. Mi jouse mitvetna apha chu bol ding go masa uvin. Chule ahithei a ahile najo chan un mi jouse toh kicham del in um un. Vo doi tah te, kiphula hih un. Pathen lunghanna chu atdoh jouvin. Ajeh chu Pakai in phula chu keima kin bou ahi. Keiman lethuh nange, ati tina kisun in ahi. Ahin namelmang chu agil agil a an nehsah un. Adang achat le tui donsah un. Chuti bol leu chun aluchunga mei-am sun humpeh nahi ding u ahi. Setna kijosah hih hel un. Setna chu phatna in jou jouvin. Pathen in ichan cheh uva ding phatthei eiboh peh tauhen, kakipah e. Amen.